Misalnya bedua baading sudah dikawinakan, berarti sidin bisi minantu bedua. Ya lah. Itu mun mintuha nang mata duitan, minantu bedua tadi bisa dibandingkan. Nang seikong panduitan, seikong kada. Hati ha nang kada panduitan to. Bukai urang lawang gin kada. Bila mau datang ka rumah mintuha nang mata duitan ni, tu ja si lakinya si anu manya ai datangnya. Lusah gin dibukai, paling handak behutang baras. Ayo pian. Oh, mun sudah minantu nang sugih datang, uma satangah pal menyongsongkan sudah. Kada kisah tu pang. Wah, menyambut mulai di muka lawang sampai ka dapur diirit. Nya beduit. Han urang wahini, adakah pian tatamu urang kaya itu? Adakah suah tatamu? Ulun rancak tatamu manusia nang kaya ini. Hei, memberi muar pian nang kaya ini ha. Bandingannya tuh duit, duit, duit. Itu aja tuh. Dalam otak orang nih duit, duit, dalam hatinya nih duit, duit, duit. Kena bila handak mati talkinakan la ilaha illallah, duit di sini. Karena memang mulai lagi hidup duit-duit aja. Nah, itu tak. Nah, nang pertama ni ternyata sudah terjadi, yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. Mereka cinta kepada dunia melupakan akhirat. Yang penting dunia dapat, akhirat tu belakangan. Ada lah kira-kira bila badatang takuni urang kaya itu? Ada lah? Dada. Wahene bila mau badatang, kau bagawi di mana toh? Berapa gajihmu sabulan toh? Itu tuh ditakuni. Oh, lamun sudah gajih murahan, kada kisah ai. Anu toh lah jar ikam, mun gajih kikiraan nang babaya kaya itu, kada usah gin mangawini anakku. Anakku ni anak mahal. Kada kawa mun handak gajih nang kaya itu ikam kada kawa mahidupi anakku. Huma, nang kaya rajaki ampun inya ha. Han, ni urang wayahini bergeser. Itu tuh dari situ tuh kita sudah kawa menilai. Artinya apa? Dunia dinomorsatukan oleh umat sekarang ketimbang akhirat. Di situ kawa ada kita melihat. Berataan ukurannya dunia aja. Dan bahkan orang-orang sekarang maukur kesuksesan itu di pintangan dunia. Bilanya beduit, harat. Bilanya beduit, sugih, berarti sukses. Biar kada panyumbahyang, tatap padahakan urang harat. Bujur kada? Bujur kada? Pina kada wani nyahut. Pokoknya bila banyak baduit, sugih, iya dah, biar buntat, biar tambuk, kada basusumbahyangan. Urang ni tatap noh dianggap, tu nah sukses kaya sidin tu nah. Tu nah sukses kaya sidin tu nah, duitnya banyak, tapi sumbahyang kada. Kada sukses ngintu. Han, dangari nang mata duitan. Bahkan pian, bila sudah tu lah, ampun maaf, ampun maaf banar nah. Ampun maaf munnya ada di sini. Ampun maaf. Sekali lagi ampun maaf. Sandal ulun ada kalo nang jaga. Ulun takutan lah kalau ada nang sangit, buang buhannya sandal ya am. Ampun maaf banar lah, atau siapapun yang mendengar nih, ampun maaf. Amun sudah les bahasa Inggris, minta maaf, sanggup bayar 500 ribu per bulan, dan itu kada pernah absen. Tapi bila manggajih guru mangaji, mulai ja ada rapat ja di tika Al-Quran. Tu ku nangguh ja handak minta naikakan gajih to guru-gurunya, jar umanya. Baya rapat naik SPP. Rajin berapa sabulan bayarannya? 10 ribu. Sabulan 10 ribu. Ujar gurunya, kami minta naikakan jadi 20 sabulan. Manggarunum sakampungan. Manggarunum. Guru nangapa ngintu jar? SPP mangaji dinaik-naikakan, kada ikhlas lalu maajar. Haratnya dalilnya. Ikam kira guru mangaji makan batu kah? Guru mangaji gin handak makan nasi. Handak ai jua sidin. Gajih 20 ribu, SPP 20 ribu sebulan, gasan mangaji Quran, ya digarunum. Bayar les bahasa Inggris 500 ribu, dada ha manggarunum. Ayo pian. Berarti ini napa nih? Berarti yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah. Urusan akhirat bilang pamalar banar. Babaya 20 tu kada sanggup. Han, ada lah kira-kira orang kaya itu lah? Ada lah. Bila mau guru ngaji naikakan SPP manggarunum, ada lah? Ada lah. Di sini dada. Jauh sana ada, ulun suah tatamu nang kaya ini nih. Dalasan handak bakalahian rahatan rapat di tika Quran, han kabubungulan. Padahal napa pian keberkahannya mangaji itu? Anak bisa mangaji, bila saurang mati napa habar? Saurang kada nyamannya. Saurang. Anak bisa mangaji, mati saurang, nyamannya bacaakan Quran di higa. Amun anak pian kada bisa mangaji, jangan-jangan kena dasar bujuran putarakannya kaset wara di higa. Atau putarakannya YouTube. Baya urang kadadaan, inya kada bisa mangaji, mangajiakan kada kawa, putarakannya Abdurrahman Sudes di higa talinga. Maju urang Abdurrahman Sudes mangaji, sakalinya YouTube. Ayo pian, kada mustahil nang kaya itu. Padahal ganal pahalanya anak kita bisa mangaji, tapi pamalar untuk memakmurkan guru-guru mangaji. Guru memang tidak minta digaji, kita nang paham-paham. Ya itu urang. Kita pernah tatamu ada orang di Aceh. Sidin ni sugih, tapi kada suah memberi guru mangaji. Sugih. Jadi anak sidin tu mulai Iqra 1 sampai tamat Quran dilajari oleh gurunya nih. Kada suah dibari sidin 1.000 rupiah pun. Mulai Iqra 1 sampai tamat Quran. Pak ai, Bu ai, kira-kira pamalar pada kita sakulah. Tapi ternyata apa? Orang sugih ini sebenarnya kada pamalar, tapi sidin manabungkan gajih guru tersebut. Jadi pas anaknya tu tamat, Pak ai, Bu ai, gajih per bulan tadi berapa, itu ditotalkan sidin. Sampai berapa tahun anaknya mengaji, itu ditotalkan semuaan. Bayangkan pian, anaknya ni berapa tahun hanyar tamat, mulai Iqra 1 sampai tamat baca Quran. Berapa tahun tu berapa bulan, itu gajihnya semuaan dibayar kontan oleh si haji tadi. Plus diberikan bonus dua laki bini tulakan umroh. Han, kaitu urang nang bujur-bujur perhatian wan guru mangaji. Bujur ai kada digajih per bulan, tapi pas tamat, nah, baluruk. Ayo, anggap aja sabulan tu sajuta sidin mambari. Satahun, 12 bulan, mangaji sampai tamat Quran, anggap aja misalnya anaknya ni 3 tahun, 36 bulan, 36 juta, luruk pulang umroh, dibarii pulang nang ini. Itu bahari pang kisahnya. Bahari. Nah, cuman mun saran ulun, pian jangan menuruti nang into. Busiah guru mangaji ini kadada isi gawian, kaya apa inya? Kasian inya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi. Shrah li qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib, para alim ulama, pemuka-pemuka agama, bil khusus yang kita muliakan segenap para pengurus masjid, serta yang terhormat para pejabat pemerintah yang berhadir, baik dari pambakal-pambakal, kepala desa, ataupun di sini hadir dari Danramil, Babinsa, alhamdulillah. Serta yang ulun muliakan, yang ulun hormati, pian-pian sabarataan, hadirin, hadirat sekalian, mudah-mudahan sabarataan nang hadir dapat rahmat nang banyak dari Allah. Perkumpulan malam hari ini menjadi penyebab Allah menghapuskan dosa-dosa kita, dan perkumpulan malam hari ini menjadi penyebab Allah mengabulkan barataan hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Hadirin, alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala serta dengan berkat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, malam hari ini kita berkumpul di tempat ini, bersilaturahim, saling bertatap muka, bermuwajahah. Dan ulun pribadi, alhamdulillah, merasa terima kasih atas wasilah para panitia, akhirnya ulun bisa bersilaturahim lawan pian-pian di sini. Karena rasanya ini pertama kali ulun jajak sini, kada suah bejajak di sini. Puga. Amun masigitnya mahirip haja pang wan masigit wadah kami. Karena Masjid Pusaka Pasar Arba nang di Kalua itu terkenal, terkenal diziarahi orang, Queen Banjarmasin. Itu yang di tempat kami. Jadi kalau di sini nih istilahnya adingnya lagi lah pada nginto. Wadah kami itu tuha. Jadi orang Kalua ni tuha. Nah, alhamdulillah tah. Betangga jua, baputar nang ini jua tangganya. Pasar Arba tuh cuma gonol lagi. Bila badiri di atas kawa malihat anu Banua Lawas dari atas. Wah, itu masya Allah. Nang ini di atasnya pumput saku leh. Dirandahi pelapon. Iya. Mun bahari, mun wadah kami itu kan kaca masih, jadi kawa melihat anunya, atasnya tuh. Orang bahari bayangkan adzan naik ke atas tuh nah teh uyuhnya. Salah-salah bejajak ndabau gugur ke bawah. Kita wahini nyaman, adzan sudah tinggal mikrofon dicuncum ke muntung, selesai ya. Itu uyuhnya orang bahari lah. Nah, alhamdulillah tuh dengan izin Allah sampai tak ke sini. Nah, untuk membuat pertemuan kita ini menjadi sebuah pertemuan yang berfaedah, supaya pertemuan kita ini kada sia-sia, maka kita bulik dari tempat ini harus ada membawa oleh-oleh. Harus ada membawa oleh-oleh. Apa oleh-olehnya? Hintalu sebiji. Sudah pang tadi pian. Oleh-olehnya yaitu kehadiran kita harus ada istifadah di dalamnya. Mengambil faedah. Ulun nang bapandir maambil faedah dari, maambil faedah jua dari apa nang ulun sampaiakan. Dan di dalam orang maambil faedah itu, dalam orang manasehati orang lain, bukan berarti nang manasehati ini lebih mulia daripada nang dinasehati. Bisa jadi nang dipadahi itu derajatnya lebih mulia di hadapan Allah daripada nang mamadahi. Cuma karena ini bahagiannya bahagian ulun nah harus bapandir, ya mau kada mau ulun harus menyampaikan. Tapi sekali lagi bukan berarti nang bapandir lebih harat daripada nang dipandiri. Artinya kita ini sama-sama aja pada hamba Allah Ta'ala. Nah, mudah-mudahan sekali lagi berkat kita bakumpul ini, Allah maampuni barataan kesalahan kita. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Bantani menulis dalam kitab Nasaihul Ibad beliau. Imam Nawawi ini ulama produksi Indonesia, asli kelahiran Indonesia, di Tanara, Banten kelahiran sidin. Makanya Nawawi Al-Bantani. Tapi kemudian hari Imam Nawawi ini menjadi Syaikhul Masyayikh fil Hijaz, menjadi guru daripada para guru-guru di tanah Hijaz, di tanah Arab sana. Orang Indonesia jadi guru. Harat kada? Harat pian kawa manggurui urang Arab. Harusnya kan amunnya urang Arab manggurui urang Indonesia, ya wajar-wajar kita kaitu ya lah. Karena turunnya Al-Quran di Arab awalnya kan. Bahasa Quran bahasa Arab. Tapi ternyata ilmu itu tidak hanya dimiliki oleh orang Arab, ilmu itu siapa nang cangkal kawa inya memiliki. Nah, buktinya Imam Nawawi Al-Bantani lahirnya memang di Tanara, Banten, di Indonesia sini, tapi kemudian maajar di Makkah. Bahkan beliau ini wafatnya di Ma'la. Kuburan sidin ada di Ma'la, di Mekah. Kitab-kitab sidin tersebar ke seluruh dunia. Di mana-mana orang mangkaji kitabnya Imam Nawawi Al-Bantani. Nah, termasuk kita ingin mengambil faedah dari apa yang beliau tulis dalam kitab beliau, di kitab Nasaihul Ibad. Nah, beliau menulis hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah telah bersabda, "Sayati ala ummati zamanun," selagi akan datang atas umatku suatu zaman, suatu masa. Ada jar Nabi kena waktunya akan datang kepada umatku. Apa nang datang kepada umat Nabi? "Yuhibbunal khamsa wa yansaunal khamsa." Umatku ini, kata Nabi, mencintai lima perkara, melupakan lima perkara. Mencintai lima perkara, melupakan lima perkara. Dangari, jangan bapandiran. Nang micik HP, baranaian. Lapas HP itu lo. "Yuhibbunal khamsa wa yansaunal khamsa." Nang baroko matii jua lah. Jangan baroko rahatan caramah, tahani dulu. Kalau ai ada nang baroko, mun di masigit ni nyata pang kadada. Di luar. Kalau kok ada, matii dulu lah. Ini kita baca hadis Nabi. Hormati hadis baginda Nabi. Pian kada menghormati ulun kada apa-apa. Tapi pian menghormati hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kada mau membaca sabuting hadis kecuali persiapan itu sudah matang. Duduk di hambal, tikar permadani nang empuk itu dipersiapkan. Bis itu gaharu dihidupiakan, minyak harum disiapakan, sisir bahkan disiapakan, karena Imam Malik tu bejenggot. Jadi sebelum baca hadis sidin menyisir jenggot. Ini bukan tuan gurunya nang keungahan, kada. Tapi sidin bentuk menghormati kepada nang dibaca. Nang dibaca tu hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama pian orang-orang alim nang masya Allah alimnya tu lah, kada mau makai baju bebarang. Itu di Malang ada Sayyidil Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Faqih. Itu bajunya berlapis-lapis. Baju sidin berlapis-lapis. Bahkan bisa sampai empat atau mungkin bahkan lima lapis baju sidin. Macam-macam di awak sidin tu nah, mana beselendang, beimamah, beserungkui pulang. Lengkap. Ditakuni kanapa? Aku jar sidin bapakaian kaini mahormati ilmu nang ada dalam awakku. Nah, kaitu sidin. Jadi kadada orang nang alim nang kaitu tu bapakaian gasan baagak tu, dada. Nang mau baagak tu kita nang hungang ni. Nah, mau ai makai baju nang harat, nah baagak. Nah, itu kita nang hungang-hungang ni mau ai. Mun nang alim-alim kaya buhan sidin tu kada, urang makai baju nang harat-harat niatnya untuk memuliakan ilmu. Nah, dah. Jadi jar Nabi akan datang suatu zaman kepada umatku, mereka umatku ini mencintai lima perkara, melupakan lima perkara. Apakah kira-kira zaman ini sudah datang atau belum? Menurut ulun sudah. Menurut penelitian ja. Mun penelitian terlalu harat pang. Menurut penglihatan ulun, lima nang dicintai dan lima nang dilupakan ini sudah terjadi kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu, kata Nabi, "Yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah." Umatku itu kainanya, kata Nabi, mencintai dunia, melupakan akhirat. Kira-kira sudah apa belum? Mun palihatan ulun sudah pang. Urang lebih cinta dunia ketimbang akhirat. Orang ketimbang lebih cinta dunia ketimbang akhirat. Ini sudah nampak wayah ini. Nampak bujur. Pian handak malihat lah salah bahari zaman nini kita, datu kita. Bila mau ada lalakian handak badatang wan binian, apa kira-kira nang ditakuni? Nah, nang tutuhaan nih. Ulun arwah nini pang bahari bakisah nah. Zaman kami, jar nini, bila ada orang handak badatang lawan binian, pertanyaan pertama dan utama nang ditakuni calon mintuha kepada calon minantu, "Toh, tamatkah sudah kau ngaji? Bisakah kau membaca Quran?" Itu pertanyaannya orang bahari. Nah, wayah ini bergeser. Ada lah kira-kira bila badatang takuni orang kaya itu? Ada lah? Dada. Wahini bila mau badatang, kau bagawi di mana, Toh? Berapa gajihmu sabulan, Toh? Itu tuh ditakuni. Oh, lamun sudah gajih murahan, kada kisah ai. Anu, Toh lah, jar, ikam mun gajih kikiraan nang babaya kaya itu, kada usah gin mangawini anakku. Anakku ni anak mahal. Kada kawa mun handak gajih nang kaya itu, ikam kada kawa mahidupi anakku. Huma, nang kaya rajaki ampun inya ha. Han, ni orang wayah ini bergeser. Itu tuh dari situ tuh kita sudah kawa menilai. Artinya apa? Dunia dinomorsatukan oleh umat sekarang ketimbang akhirat. Di situ kawa ada kita melihat. Barataan ukurannya dunia aja. Dan bahkan orang-orang sekarang mengukur kesuksesan itu di pintangan dunia. Bilanya baduit, harat. Bilanya baduit, sugih, berarti sukses. Biar kada panyumbahyang, tatap padahakan urang harat. Bujur kada? Bujur kada? Pina kada wani nyahut. Pokoknya bila banyak baduit, sugih, iya dah, biar buntat, biar tambuk, kada basusumbahyangan. Urang ni tatap noh dianggap, tu nah sukses kaya sidin tu nah. Tu nah sukses kaya sidin tu nah. Duitnya banyak, tapi sumbahyang kada. Kada sukses ngintu. Han, dangari nang mata duitan. Muar banar pian malihat kesuksesan tu diukur hingga nang kaitu. Bila banyak baduit, beuh, iya dah. Apalagi pian, ampun maaf lah, bila beisi mintuha mata duitan. Bisi mintuha mata duitan. Minantu ni kada kisah ai. Misalnya bedua baading sudah dikawinakan, berarti sidin bisi minantu bedua. Ya lah. Itu mun mintuha nang mata duitan, minantu bedua tadi bisa dibandingkan. Nang saikong panduitan, saikong kada. Hati ha nang kada panduitan tu. Bukai urang lawang gin kada. Bila mau datang ka rumah mintuha nang mata duitan ni, tu jar si lakinya si anu, umanya ai datangnya. Dusah gin dibukai, paling handak bahutang baras. Ayo pian. Oh, mun sudah minantu nang sugih datang, uma, satangah pal manyungsungkan sudah. Kada kisah tu pang. Wah, manyambut mulai di muka lawang sampai ka dapur diirit. Nya baduit. Han, urang wahini, adakah pian tatamu urang kaya itu? Adakah suah tatamu? Ulun rancak tatamu manusia nang kaya ini. Hei, memberi muar pian nang kaya ini, ha. Bandingannya tuh duit, duit, duit. Itu aja tuh. Dalam otak orang nih duit, duit, dalam hatinya nih duit, duit, duit. Kena bila handak mati talkinakan la ilaha illallah, duit di sini. Karena memang mulai lagi hidup duit-duit aja. Nah, itu tak. Nah, nang pertama ni ternyata sudah terjadi. Yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. Mereka cinta kepada dunia, melupakan akhirat. Yang penting dunia dapat, akhirat tuh belakangan. Hakon aja artinya mencari rizki tapi melupakan sang pemberi rizki. Hakon aja tuh orang wahini. Nah, mulai subuh sampai tangah malam begawi mencari duit, tapi sembahyang kada. Puasa Ramadan wani pacah. Jurang sabulan Ramadan tadi berapa baulihan? Urang 29 hari. Nya berapa? 3 hari ja. Pamulaan, panangahan, paampihan. Maka harat banar jua dalil, al hasanatu bi asyri amsaliha. Satu kebaikan dinilai 10 ja. Tiga kali puasa sama ai 30 guru ai jar. Anu bungol jua. Itu tuh orang-orang wayah ini nih. Ini umat Nabi, keadaan umat Nabi mendekati kiamat. Mereka lebih mementingkan urusan dunia ketimbang urusan akhirat. Bahkan pian bila sudah tulak, ampun maaf, ampun maaf banar nah. Ampun maaf munnya ada di sini. Ampun maaf. Sekali lagi ampun maaf. Sandal ulun ada kalo nang jaga. Ulun takutan lah kalau ada nang sangit, buang buhannya sandal ya am. Ampun maaf banar lah, atau siapapun yang mendengar nih, ampun maaf. Amun sudah les bahasa Inggris, minta maaf, sanggup bayar 500 ribu per bulan, dan itu kada pernah absen. Tapi bila manggajih guru mangaji, mulai ja ada rapat ja di tika Al-Quran. Tu ku nangguh ja handak minta naikakan gajih tu guru-gurunya, jar umanya. Baya rapat naik SPP. Rajin berapa sabulan bayarannya? 10 ribu. Sabulan 10 ribu. Ujar gurunya, kami minta naikakan jadi 20 sabulan. Manggarunum sakampungan. Manggarunum. Guru nangapa ngintu jar? SPP mangaji dinaik-naikakan, kada ikhlas lalu maajar. Haratnya dalilnya. Ikam kira guru mangaji makan batu kah? Guru mangaji gin handak makan nasi. Handak ai jua sidin. Gajih 20 ribu, SPP 20 ribu sebulan, gasan mangaji Quran, ya digarunum. Bayar les bahasa Inggris 500 ribu, dada ha manggarunum. Ayo pian. Berarti ini napa nih? Berarti yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. Urusan akhirat bilang pamalar banar. Bebaya 20 tu kada sanggup. Han, ada lah kira-kira orang kaya itu lah. Ada lah. Bila mau guru ngaji naikakan SPP manggarunum, ada lah. Ada lah. Di sini dada. Jauh sana ada, ulun suah tatamu nang kaya ini nih. Dalasan handak bakalahian, rahatan rapat di tika Quran, han, kabubungulan. Padahal napa pian keberkahannya mangaji itu? Anak bisa mangaji, bila saurang mati napa habar? Saurang kada nyamannya? Saurang. Anak bisa mangaji, mati saurang, nyamannya bacaakan Quran di higa. Amun anak pian kada bisa mangaji, jangan-jangan kena dasar bujuran putarakannya kaset wara di higa. Atau putarakannya YouTube. Baya urang kadadaan, inya kada bisa mangaji, mangajiakan kada kawa, putarakannya Abdurrahman Sudes di higa talinga. Maju urang Abdurrahman Sudes mangaji, sakalinya YouTube. Ayo pian, kada mustahil nang kaya itu. Padahal ganal pahalanya anak kita bisa mangaji, tapi pamalar untuk memakmurkan guru-guru mangaji. Guru memang tidak minta digaji, kita nang paham-paham. Ya itu urang. Kita pernah tatamu ada orang di Aceh. Sidin ni sugih, tapi kada suah memberi guru mangaji. Sugih. Jadi anak sidin tu mulai Iqra 1 sampai tamat Quran. Dilajari oleh gurunya nih. Kada suah dibari sidin 1.000 rupiah pun. Mulai Iqra 1 sampai tamat Quran. Pak eh, Bu eh, kira-kira pamalar pada kita sakulah. Tapi ternyata apa? Orang sugih ini sebenarnya kada pamalar. Tapi sidin manabungkan gajih guru tersebut. Jadi pas anaknya tu tamat, Pak eh, Bu eh, gajih per bulan tadi berapa, itu ditotalkan sidin. Sampai berapa tahun anaknya mengaji, itu ditotalkan semuaan. Bayangkan pian, anaknya ni berapa tahun hanyar tamat, mulai Iqra 1 sampai tamat baca Quran. Berapa tahun tu berapa bulan, itu gajihnya semuaan dibayar kontan oleh si haji tadi. Plus diberikan bonus dua laki bini tulakan umroh. Han, kaya itu urang nang bujur-bujur perhatian wan guru mangaji. Bujur ai kada digajih per bulan, tapi pas tamat, nah, baluruk. Ayo, anggap aja sabulan tu sajuta sidin mambari. Satahun, 12 bulan, mangaji sampai tamat Quran, anggap aja misalnya anaknya ni 3 tahun. 36 bulan, 36 juta, luruk pulang umroh, dibarii pulang nang ini. Itu bahari pang kisahnya. Bahari. Nah, cuman mun saran ulun, pian jangan menuruti nang ngintu. Busiah guru mangaji ini kadada isi gawian kaya apa inya? Kasian inya. Nah, tu kasian sidin dibarii ai bulanan, bulanan. Lihati Abah Guru Sakumpul. Kita cinta kada wan Abah Guru Sakumpul? Cinta apa kada? Kalau cinta wan Abah Guru, turuti Abah Guru. Abah Guru Sakumpul lagi mangaji Quran lawan Guru Hasan Pasayangan, saban malam disangui kuitan sidin minyak gas gasan mambari Guru Hasan. Nah, turuti jua ninto. Mun anak kita mangaji, guru mangajinya diperhatikan. Wahini kada usah gin mambari minyak gas gasan napa guru. Nah, bari ingininya haja nah, cuannya ni nah dibarii. Nah, guru mangaji, nah unjuki berapa sidin, seminggu sekali kah, sebulan sekali kah, kaitu. Ulun ingat bahari pian lagi ulun jadi guru ngaji. Ulun bahari di rumah tu malajari kakanakan mangaji bila imbah asar atau imbah magrib. Jadi kuitan-kuitannya ni macam-macam mahadiahi ulun. Ada nang saban minggu tu mahadiahi Empat Sehat Lima Sempurna. Nah, sembakonya neh, Empat Sehat Lima Sempurna. Ada nang mahadiahi sapisial gasan di kamar mandi. Sabun, Molto, Rinso. Pokoknya nang kaya itu tu langkap. Ada nang kaya itu, ada nang duitnya haja tarus. Nah, ini nang paling ulun hadang. Karena duit bisa segala-galanya, iyalah. Nah, nukar pentol kawa, nukar nang martabak kawa, duit. Menunjuki urang Rinso kaya panjual. Pakai sorangan, nah. Jadi minyak lamak, kada bisa bahabisan di rumah tu. Ada tarus. Nah, itu tu urang artinya faham lawan sorang. Kami jua urang guru ai tarima kasih, anak kami bisa mangaji barakat pian. Nah, kaitu dihargai kaitu nah. Jangan sampai kita ni pamalar dengan urusan agama atau urusan akhirat. Nah, itu nang pertama, yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. Mencintai dunia, melupakan akhirat. Yang kedua, yuhibbunal hayata wa yansaunal maut. Umatku itu, kata Nabi, suatu saat mereka akan cinta kepada hidup. Alhamdulillah. Yahdikumullah. Minta kawa diaritnya handak wahin. Bahimat maarit takarusum banar ai muha. Cinta kepada hidup, lupa kepada mati. Kira-kira wahini kaya itu kaya. Coba ulun manakuni pian lah. Pian sudah siapkah mati? Kita ni sadar kada pada pacang mati barataan? Sadar kada bahwa kita ni pacang mati? Sadar. Bujur kada? Sadar kada? Sadar. Terus siap kada bilanya kita mati? Siap apa kada? Bujur-bujur. Siap apa kada bilanya kita mati? Nah, ini nang saraba ngalih nah. Handak jawab siap, loko malam ini ambili Izrail. Kada dijawab siap, katahuan urang pulang, pada hati ini artinya masih melekat dunia di dalam. Nah, saraba santuk leh. Dan ini kenyataan wayah ini, orang lebih cinta kepada hidup dan ia melupakan kepada mati. Parasa inya tu kaya hidup seumuran. Padahal kematian itu selalu mengintai kita setiap saat. Mun orang tu lah bapikir, orang ni pacang mati. Inya hidup ni kada mau asal-asalan. Orang tu bapikir kematian tu di hadapan mata. Inya kada mau pang asal-asalan. Handak manggawi maksiat, kada jadi, loko mati. Musim limau misalnya rame, handak mancuntani limau urang. Timbul di hadapan mata, busiah pang rahatan mamutik aku ni mati. Kada jadi, kada jadi. Handak mancuntan tu kada jadi. Busiah rahatan nang mamutiki, toi timbak nang ampun kabun. Mati, napa ada. Apalagi handak mancuntan 271 triliun, makinnya ai. Kada tacuntan mun ingat mati, kada tacuntan. Handak bazina wan bibinian, kada wani jua, kaluku mati. Pas parahatan mamacul, mambuat, habis hinak. Ayo bayangkan, mending mun mati seikong, busiah mati badudua kaya apa? Barikit pulang kada kawa dipacul. Ayo pian, kada bari supan lah. Makanya mun urang ingat lawan mati, tentunya inya kada mau bamaksiat. Tapi ala kulli hal, amun barataan manusia ni ingat mati, dada lagi nang bagawinya. Hah? Dada lagi nang bagawinya, pasar kada jalan lagi, pahumaan tagah, dada nang manggawi, kabun dada nang mananami. Kenapa? Barataan ingat mati, baibadahan ai barataan. Nah, tapi ngarannya manusia ni hatinya dibulak-balikkan oleh Allah. Mbahanu ingat, mbahanu kada, mbahanu kada, mbahanu ingat. Kaya itu pang. Nah, bilanya tabanyak ingat matinya, takurang maksiatnya. Mun kada ingat lalu lawan mati, ya nang bamaksiat haja tu baumuran. Bamaksiat baumuran, nya kada ingat lawan mati pang. Munnya ingat lawan mati barataan lah. Saku masigit ni kada muat masigit. Hari-hari kada muat masigit. Bahkan mungkin bisa bakalahian, aku pulang di dalam jar. Aku handak masuk masigit jar. Inya ingat lawan mati. Tapi ngarannya manusia ni bisa kada ingat, masigit nang akhirnya mewah, nang nyaman, kada baurang. Kada baurang, apalagi sembahyang subuh. Lah, rancak banar dua saf tu, kaum jadi imam, wan makmum saikong, dua saf ngarannya. Makanya pian bila handak malihat orang beriman, lihati sembahyang subuh. Bila handak malihat orang Islam, lihati hari raya. Tu orang Islam. Hibak kada bila hari raya? Wuh, ngeri pian hari raya tu. Nang kada bisa ka masigit, gin ka masigit. Hari raya. Badahulu datang ka masigit, basubuh kada. Han, kahuhungangan manusia. Saking anu, kita jangan ketinggalan jar salat Idul Fitri dua kali ha satahun. Maka harat banar alasan, subuh tu hari-hari ai jar. Han, bungulnya. Nah, ini bentuk mereka yuhibbunal hayata wa yansaunal maut. Mereka lebih mencintai hidup ketimbang mati. Tapi kalau orang-orang wali itu pian, bisa mereka berucap handak banar mati itu lantaran sangat rindu dengan Tuhan. Seperti Al-Qutub Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad Assegaf Gresik, beliau pernah berkata, "Ana farhanun biliqa'illah." Aku sangat senang kalau berjumpa dengan Allah. Maksudnya, kematian itu ditunggu-tunggu kedatangannya oleh orang soleh. Orang soleh itu menunggu dengan kematian. Ada kita takutan, mun kawa ha bahindar, bahindar ai. Jaka Izrail tu lah ka Bantuil sini, tulak ai ka Cirebon situ bukah. Ka wadah polsek situ balindung. Jaka, nah, itu tu kita tu. Nah, ada orang-orang soleh kada, bila mau dapat habar, ikam mati ja isuk, wah, himung banar. Karena inilah perjumpaan yang ditunggu-tunggu oleh mereka. Tu orang-orang soleh. Nah, itu yang kedua. Yang ketiga, kata Nabi, yuhibbunal qusur wa yansaunal kubur. Mereka lebih mencintai gedung, rumah mewah atau istana ketimbang, kemudian mereka melupakan kubur. Mereka cinta kepada rumah mewah, istana, tapi mereka lupa kepada kubur. Berlomba-lomba maulah rumah mewah, tapi kada pernah memikirkan gasan liang lahat kita seperti apa. Kita lamunnya urusan maisii rumah nomor satu, oh, ini nang digawi, ini nang harus didekorasi, ini nang harus dibungasi. Memang rumah itu tempat tinggal kita. Rumah nang luas, rumah nang nyaman, itu maulah hati kita jadi nyaman jua untuk baibadat, kalau tujuannya seperti itu. Kalau tujuan maulah rumah untuk baagak-agak haja, nah itu kada bujur jua. Ganal bisi rumah, mewah, taajub urang malihat. Jar urang luar biasa sidin ni sugihnya, rumahnya mewah. Tapi adakah inya mamikirkan gasan kubur? Adakah mamikirkan kuburku ini kuisi pakai apa? Pian kalau pian ziarah ke Mesir, itu di Mesir ada makom salah satu gurunya Imam Syafi'i dari keturunan Nabi, namanya Sayyidah Nafisah Al-Hasani. Sayyidah Nafisah ini Ruangan tamu sidin, jangan kita bayangkan kaya ruangan tamu rumah kita. Ruangan tamu rumah kita itu kursi mewah, baandak artinya hiasan macam-macam, ada akuarium itu dan ini. Rumah sidin pang, di ruangan tamu ditabuk sidin kuburan, diulah sidin liang lahat. Jadi setiap kali beliau itu masuk ke ruang tamu, beliau melihat liang lahat. Bila sidin melihat liang lahat, sidin turun ke dalam liang lahat membaca Al-Quran. Sampai disebutkan dalam manakibnya, beliau manamatkan Quran 300 bahkan 400 kali tamat di liang lahat. Itu namanya urang mamikirkan kubur. Rumah mewah artinya kada dipikirakan urang, kubur nang dipikirakan bujur. Ada kita kada, nang penting rumah mewah, kubur masa bodoh. Di mana kah kita handak bakubur kada penting. Itu kita lah. Nah, kita jangan kaya itu. Kita nih harus ada planning ke depan, Bapak Ibu. Ampun maaf, apalagi nang tuha-tuha. Ampun maaf banar. Bukan berarti artinya nang tuha harus badahulu pada nang anum. Mau ai nang anum tadahulu pada nang tuha. Cuma karancakan nang tuha badahulu mati pada nang anum. Karancakan. Kada ada pang hukum pasti itu, kadada. Pian tatuha pada ulun. Mau ai ulun mati badahulu pada pian, mau aja. Cuma nang karancakan kita lihat, nang mana nang tuha itu nang tadahulu mati. Nah, tu sadang dah bapikir. Umur pian, ampun maaf, sudah 50 berapa? Mun sama lawan Nabi ja 63, hari ini umur pian 53, berarti cuma 10 tahun lagi dong hidup di sini. Ini amun sama lawan Nabi lah, karena kisaran umur kita ini antara baina sittin wa sab'in, antara 60 dan 70. Antaraannya itu ja, mun lebih pada 70 tu untung banar. Jarang ada nang kaya itu. Ada ja nang panjang umur, garing baumuran. Ulun dah hakun kaya itu. Ulun hakun garing satumat mati am lagi. Kada usah panjang umur, tapi mangalihi lawan kakanakan. Kada, ulun kada naksir lalu nang kaya itu. Hakun lah jar Tuhan umurmu sampai 100, tapi ditilam haja bakamih basuhi urang, bahira dibasuhi urang. Kada, ulun kada hakun kaya itu. Ulun handak garing tu samiminggu, satatangah bulan paling lawas, mati. Tu ja. Nini ulun bahari 3 hari ja mati. Imbah nini aku sakit parut tuh ai, jar sidin. Tukarakan kapsul Dumik. Bahari tuh. Kada mau ampih jua, datangakan mantri. Anu jar nini, hiawi pang julakmu, angahmu, anu busumu, hiawi samuaan. Baya datangan barataan, mati nini. Han nyamannya. Kaitu ulun gin handak kaitu jua. Jadi bila sudah pina garing, angap-angap nang ini, hiawakan pang anu bini. Datang bini. Hiawakan pang anak, datang anak. Hiawakan pang anu asisten, datang asisten. Hiawakan pang mintuha, datang mintuha. Dah takumpulan, mati ranai. Apalagi kada bamauk-mauk. Ada tapi minik kada. Lako pang cariakan pang anu kapsul penyambung nyawa. Da usah gin. Bacari kapsul penyambung nyawa. Itu kalo nang di film Anaconda, ingat lah buhanmu film Anaconda. Film Anaconda nang inya mancari anggrek nang supaya diulah kapsul ramuan penyambung nyawa supaya artinya kada mau mati. Jadi bila orang tuh handak mati taguki kapsul ngitu dijadi mati. Rupanya itu pil anti malaikat Izrail. Kan dicari buhannya bungol banar sampai bakalahi wan anaconda, banyak jua nang taguk tadung akhirnya. Pilim mah. Pilim. Tahu am bujur kadanya. Pilim. Ha, nita. Mana kisahnya tadi ya? Amun umur pian wayahini 60, 3 tahun ja lagi. 3 tahun mati mun sama Nabi. Amun umur pian hari ini 62 tahun 11 bulan, sebulan ja lagi. Jangan pati banyak bacot lagi pian. Ya, basiap-siap haja lagi sudah, Izrail di hadapan mata. Apa lagi nang dipikirakan? Nah, jakanya kawa kita tuh lah, jaka kawa. Ni jaka, ni ulun nyambat jaka lah. Jaka. Jakanya gin amun kawa jua. Jaka ah. Jaka kawa tuh kita mulai umur 20 bausaha ja gawian. Sambil nuntut ilmu sampai umur 40. Bila sudah sampai 40, stop barataan. Sudah alim, tabungan sudah banyak. 40 tadi baranai. Usaha ada ai, tapi urang jalanakan. Kita kada jalanakan lagi. Kita di mana badiam? Di mihrab. Duduk di sajadah, baca Quran, bazikir, basalawat, baamalan nang dibari oleh paguruan. Jaka kawa. Jaka kawa. 40 tu kadada lagi dah maurus dunia. Jaka kawa. Cuman nang jadi masalah, kita ni kada tahu di nasib. Handaknya pang kaya urang nang kakaitu jua, duduk di pasahapan jua, duduk-duduk datang urang mangatok maatari duit. Handak ai kita kaitu, tapi nasib lain. Mau cucubaan baduduk, ya kada makan anak saminggu. Ini nang jadi masalah. Nah, lalu dimapa? Ayu ai, bila sudah umur pina baparak banar, batuha, batuha, batuha banar, bukan berarti ditinggalkan, tapi dikurangi. Istilah urang tuha bahari napa? Disasadangi, jar urang tuha bahari. Disasadangi. No bahari lagi balum 40, kada kisah pian, bila badum pa iyanya. Tu balum 40. Waktu tu tabuang. Bedom tu hakun satangah 4 malam hanyar naik. Bini kada dikulai kada. Jablay bini di rumah kada dijapai-japai. Napanya laki tahu dunduman haja dijapai. Han, pian. Maka bubuhannya badom ni ganjil banar. Ulun sampai hari ini kada kawa macahakan lagi, kanapa balak kosong tu maka disambat salawi. Ulun bingung, amunnya satu-satu balak satu, bila dua-dua balak dua, tiga-tiga balak tiga, sampai anam-anam balak anam, tiba-tiba kosong-kosong salawi. Kan aneh. Ayo am, adakah nang kawa macahakan rumusnya, maka kosong-kosong jadi salawe? Han, ulun sampai hari ini didebat. Aneh to. Bahari tu hokai badom jua. Kami bahari bila mauk-mauk mahapal badom. Nah, bahari kami hukumannya anu, bahari nginum kupi. Bamalaman tu pan mata cagat, kada tahu urusan. Mauk dah buhannya nih mahapal, mahapal nahu, mahapal sorof. Mauk dah. Kita yo ja hiburan ya. Apa hiburannya? Babubukahan asa lapah. Nukar dunduman badom. Nah, rami banar bahari. Tapi kada hari-hari pang nang kaitu. Ulun gin bisa umpat badom. Jadi buhan pian bawai ulun badom, ayo eh. Ayo nah kita badom nah. Nah, sama bungolnya. Sawat ulun ni umpat badom wayah ini. Ada nang mangamira, ya dah. Nah, aja buhannya. Handak buhannya ka TikTok. Nih pang jar nah, jangan lagi digelari Guru Yanor jar, Guru Badom. Itu pang ngalih banar wahini. Nah, jadi kada usah kita memikirkan rumah terlalu mewah, memikirkan artinya rumah nang kaya istana, pikirakan kubur, itu nang paling penting. Jangan sampai kita termasuk dalam sabda Nabi nang di sini, "Yuhibbunal qusur wa yansaunal kubur." Cinta kepada rumah mewah atau istana, tapi melupakan kepada kuburan. Yang keempat, kata baginda Nabi, "Yuhibbunal mal wa yansaunal hisab." Umatku itu lebih cinta kepada harta dan melupakan kepada hisab di hari kiamat. Dan ini terjadi saat ini. Orang kada mikirkan di akhirat, yang penting wahini jurang. Orang kada mikirakan bila banyak baduit tu banyak tanggung jawab, kada mikirakan itu. Lapah pian jadi orang sugih tu. Lapah. Uyuh. Apalagi mun sawat jadi orang sugih, harta tu diandak di hati, dasar mauk hidup. Kadada ketenangan. Duit banyak baisi, tapi hati kada pernah tenang. Kenapa? Karena inya memikirkan, kaluku hartaku ni diambil urang. Kaluku hartaku ni dirampok urang. Kaluku malam ini rumahku ni kabakaran. Kaluku, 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 kaluku. Wayah apa tanang? Kaluku tarus. Coba hidup tu dinikmati, proses. Mun Allah mentakdirkan seorang banyak beduit, duit nang banyak tu dinikmati, dinikmati, disyukuri, sampai waktunya zakat dizakati, sampai waktunya sedekah sedekahkan, sampai waktunya berbagi, berbagi. Kaitu urang, ni jatahnya bini, unjuk ka bini, jatah anak, unjuk ka anak, jatah kuitan, unjuk ka kuitan. Ni kada dipalarakan. Makin banyak baduit makin mauk, ingati hisabnya kena lapah di akhirat. Lapah di akhirat. Nah, ada ulama kita mengajarkan kaya apa caranya supaya hisab itu jangan berat di hari kiamat. Misal nih, ulun bisi duit misalnya 1 miliar. Misal, mudahan eh. Ulun mun banyak baduit pian, ulun handak nulakakan urang ka Makkah setahun sakali, lawan handak ngawinakan urang setahun sakali. Ulun manjujurakan, barapa haja urang mamintai, artinya 50 guru aja, ulun bayarinya, asal banyak baduit. Wahini balum pang. Makanya kada kawa. Kena ulun munnya sampai ada ulun pengumuman di YouTube kena atau di Facebook, siapa nang handak kawin boleh mendaftar. Nah, kaitu. Padah haja ulun jujurakan, asal banyak baduit. Nah, ingatakan ja pian, doakan ha. Misal nih, ulun nih baduit 1 miliar. Ni mun ulun mati, 1 miliar ni berat loh hitungannya di hadapan Allah. Tapi kaya apa caranya mensiasati supaya ulun nih hisabnya kada barat? Misal, ulun bisi anak badua. Misal, 1 miliar ini tadi ulun bagi badahulu. Nah, nak, ini duit abah 1 miliar, abah cuma minta sedikit daripada 1 miliar itu. 1 miliar ini anggap misalnya ulun minta 100 juta aja. Berarti 900 juta sisanya. Anak ulun panggil badua, "Nak, sini ikam." Maju anak nih, lalaki saikung, bibini saikung. "Parasa abah, nak ai, abah ni parak dah mati. Parasa abah, abah ni marasa asa parak dah wan mati. Karena abah manggusuk kulit abah ni kada babunyi lagi. Kada babunyi lagi. Jar guru, handak nukar gula, nukar minyak, nukar uyah, 100 juta tu pang sampai mati." Nah, itu tuh salah satu cara jar ulama kita mangurangi beban hisab. Amun samiliar tadi, hah, banyak banar. Nah, lapah banar lah. Nah, makanya nyaman lah mun urang sugih. Nyaman lah mun urang sugih. Kada nyaman, nang nyaman tu saurang sugih. Lapah. Jadi umat-umat sekarang ini lebih mencintai harta dan melupakan kepada hisab. Berat pian rahatan dihisab itu. Sekecil apapun yang kita cari itu ada hitungannya. Apalagi harta tu tatakunannya dua. Min ainaktasabahu wa fima anfaqahu. Di mana ikam mandapati harta ni? Ka mana ikam manggunakan ini? Dapat di mana, manggunakan ka mana? Kaitu tarus pertanyaannya. Makanya uyuh banar, uyuh banar pian. Nah, makanya orang miskin tu masuk surganya tadahulu pada nang sugih. Nang miskin tadahulu masuk surga pada nang sugih. Kanapa? Hitungannya kada banyak. Nah, itu pang. Terakhir, yuhibbunal khalqa wa yansaunal khaliq. Umatku itu suatu saat, kata Nabi, mereka lebih mencintai makhluk dan melupakan kepada Tuhan. Ukurannya makhluk haja barataan, kada mementingkan Tuhan lagi. Bila makhluk katuju, masa bodoh dengan peraturan Tuhan. Ada lo orang kaya itu? Ada. Pokoknya tujuan inya nih hidup asal manusia katuju wan inya. Masalah Allah Ta'ala tu nomor berikutnya. Nang penting inya maambil hati manusia, kada penting inya malanggar aturan Tuhan. Tu ada nang kaya itu. Gawiannya nih handak mendapat ridho manusia, ridhonya makhluk. Inya kada memikirkan ridhonya Tuhan. Dilupakannya Tuhan. Yang penting di mata manusia inya bagus, di mata Tuhan masa bodoh. Ada lo orang kaya itu ya? Ada banar. Bababari lantaran ada maunya. Itu tuh, inya kada penting Tuhan manilai itu kada penting, nang penting manusia manilai inya. Nuh, bababari kada kisah tuh pang. Paham-paham lah aja bila aku bababari ini lah. Nah, paham-paham lah. Ini aku nih nanam kaladi, kena handak aku cabuti. Nah, manusia tarus patokannya. Bila manusia mamuji inya, himung banar. Walaupun inya ni meninggalkan perintah Tuhan, mestinya inya tu dicela oleh Tuhan. Inya kada penting celaan Tuhan. Nang penting jarnya manusia manyanjung aku. Kakawanannya nang manyanjung, inya hakun haja mambalakangi parintah Tuhan. Pacul, jarnya kawan, karudung. Bakarudung tu kada gaul. Bakarudung tu kolot. Urang kampungan bakarudung, pacul. Balahai haja. Balahai haja, kamana-mana balahai. Kada usah bakarudung. Akhirnya inya ni maumpati kahandak kawannya. Padahal gawian itu dibenci oleh Allah. Inya kada penting Allah Ta'ala, nang penting kawannya katuju. Nih, terjadi nih. Terjadi kada? Terjadi. Inya lebih supan disambat manusia ketimbang supan dicela Allah Ta'ala. Banyak orang nang kaya itu. Mun sudah manusia nang manyambati inya, oh, kada kisah ai. Kada kisah tu pang, mun sudah manusia manyambati, aku supan, sarik wan nang manyambati, kada kisah ai. Tapi mun sudah Allah nang mencela, inya kada peduli. Jurang ikam tu bila kada sumbahyang, ikam bila kada puasa, ikam dicela oleh Allah Ta'ala, ikam dimurkai oleh Allah Ta'ala. Ah, kada penting itu ja. Kada penting, kada kalihatan jua. Han. Ayo. Tapi bila sudah urang manyambati, barasa banar. Artinya tujuan inya ni makhluk, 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 makhluk. Pujian manusia, pujian manusia, pujian manusia. Kada mementingkan Tuhan. Nah, itu tuh. Kita jangan sampai nang kaya itu, ayyuhal muslimun. Kita mengambil paedah dari pelajaran hadis yang kita sampaikan malam hari ini. Satu, mudah-mudahan kita termasuk orang yang cinta kepada akhirat. Dua, mudah-mudahan kita termasuk orang yang bisa mempersiapkan perbekalan untuk mati. Tiga, mudah-mudahan kita termasuk orang yang mempersiapkan diri untuk masuk ke dalam kubur. Yang keempat, kita mempersiapkan diri untuk menghadapi pengadilan Allah di akhirat. Mudah-mudahan kita dihisab kaina tu nyaman, atau bahkan mungkin kita kada usah dihisab oleh Allah Ta'ala. Nah, yang terakhir, mudah-mudahan kita bisa menjadi orang yang memprioritaskan Allah Ta'ala. Tujuan utama kita tu Allah, ridho nang kita tuntut tu ridho Allah. Masalah manusia itu belakangan. Yang penting Allah ridho, kita jalanakan. Apa nang diperintah Allah, kita jalanakan. Masalah manusia itu belakangan itu tuh. Nah, kita berharap itu, mudahan kita dapat manfaat dari hadis ini. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan kita kawa maamalakan sabarataan. Mudah-mudahan semuanya panjang umur, sehat afiat, kabul barataan hajat. Mudahan barataan salamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.